Nasa 3.5 PN na Philippine Cobra na nakalaog sa sarong residensya sa Virac, Catanduanes, pigtabangan na mairelokar kan sarong Wildlife Enforcement Officer. Pagirumdum kan Penro, aramon sa report ni Jessica Kalinog. Napasugod sa Barangay Danicop, Virac, Catanduanes, ang Volunteer Wildlife Enforcement Officer kan Penro, Catanduanes na si Feliciano de Leon Jr. Sarong Philippine Cobra kaya na may labang nasa 3 to 3.5 feet ang subuot na kalaog sa sarong residensya. Pinatrap ko siya para sa security ng buong family kasi parang nasa isang balkonahe kasi yung buong bahay, malaki. Since residential siya, so I decided na i-trap siya ng fishnet. Pumunta ako doon talaga with the interest na i-relocate talaga siya. Pigpaliwanag man ni Feliciano sa mga residente ang mga dapat asinday dapat ibuhon sa sunod na makaengkwentro kaini. Kan bulan in Enero, nagkaigwaman in close encounter si Feliciano sa sarong juvenile Philippine Cobra sa Banwaan in Bato. Sigun sa iya, ang mga halas, siring kan tao, day man mangungulog, kundi ikukulugan. Huwag na huwag mong lalapitan, huwag na huwag mong subukan na hawakan kahit gaano pa kalakas ang loob mo. Tumawag tayo ng may malawak na kaalaman patungkol sa kahit anong uri ng ahas ay pwede magbigay sa atin ng tulong. Anako ang kobra sa magkaibang banwaan. Pareho man napig-relocate sa lugar na harayo sa mga kaharungan. Sigun sa Penro, Catanduanes, lush o intact pa ang mga bulod sa probinsya, kaya presente pa an man iba-ibang klase nin halas. Mantang bihira man subuot na may matuklaw kaini, alagad agyat sa inda, ang kawaranin anti-venom. Yan yung malaking problema namin kasi wala kami anti-venom. Oh, we are trying na ilagay siya sa mga plans ng Penro na magkaroon. Kaya lang, syempre, in coordination siya with DOH. Kasi sila yung may mga doctors. And wala din naman kamang mga trained na personnel for anti-venom kasi dapat nasa hospital siya. Ang meron lang kami is handling talaga. Sarong juvenile hawk eagle man ananotaran sa Barangay Karangag, San Andres, Catanduanes. Sigun sa DENR Bicol, ang nasambitan ng agila, posibleng sarong North Philippine Hawk Eagle. Abiso man kan ahensya sa publiko en kasong makahiling nin wild animals, day inipagdakupon, imbes ipaaram o i-turn over sa mga otoridad para sa maninigong disposisyon. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.